Дьэ, биһиги дыгыммытыгар төннөбүт. Билигин сотору кэминэн кыайыылаахтары наҕаралааһын буолуоҕа. Онохугаҥҥа диэри биһи оттон бу Дыгын оонньуутугар, быйылгы Дыгын оонньуутугар интэриэһинэй түгэннэри омуктуу эттэххэ оттон хайлайты көрөн аһарыаххайыҥ. Сахсаҕаттан, уубуһуктаан, хайалартан хаспахтартын, уот салҕаан тыын уһатаары, тимир уһуктааҕы тобулар, уус, муус, үйэҕэ бэрмэт кылыс, кылбыалых, ататыаллых, хатылы хардыытын бардыбыт, сир тымырдарын батыстыбыт. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ уста туора уйаларгы, күн суруктара таастаргы, аралларга хаан удьуордары, омук силистэрэ буолбуттары, Түүрүйэ сата күүһэ, чынатыала хаҥылтыыны, арбараламай илдьитин, сүрэххитигэр илдьэ сылдьын. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ Аллык мас тутулар биир Түгэх силистэн тэнийэр бу эргиир Уруулартан урууналартан Сакаралтан ыраах айантан Күһүн ахсын түһэр эминнээх Киһи барахсан куруук бэйэмсэх Ол эрэн туох барыта төрүөттэх Түгэҕинэ силигил эргийэхтэх Саҕахтан саҕаххы Байҕалтан байҕалгы Муораттан муораҕа диэри Үйэттэн үйэҕэ Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуһун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, саатар бэйэҥ чиэскин харыстан. Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омугуҥ туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Дьэрэ, окудук отто билин кыйылааҕын аҕаралаһан буолуоҕа, туманы бары бэккэйэн билилар гупулу, окудук оттон бастакы миэстэ таҕыста. Леонид Филиппов иккис миэстэ буолла. Артем Варданян уонна үһүс миэстэ таҕыста Егор Филиппов. Отто былырыҥҥы пьедестал уларыйбата, былырыҥҥы пьедесталга төмө бу уолтар тахсыбыттара, ол эрэн Артем Варданян иккис миэстэ, былырыҥҥы курдук эмиэ иккис миэстэ, киниттэн бээтин бу лидер буоларын өссө төгүл дакаастаата. Егор Филиппов отто былырыын бастаабыт буолана быйыл үһүс, онтон Леонид Филиппов былырыын үһүс, быйыл чемпион. Онон дьэ уолаттар миэстэлэрин астаан биэрдилэр. Главный судья Иван Горохов. Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Иван Белолюбскай. Дыгын оонньууларын алта төгүллээх Онон дьэ кыайыылааҕа Николай Дьяконов. бэртээхэй да күрэхтэһии бүгүн түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Иһин бу күрэхтэһии сүрүн судьуйата Иван Иванович Горохов. Бу судья олох үчүгэй күллээтийэн этиэххэ наада судейскай туох олох биир даҕаны улахан мөккүөр тахсыбата. Онон дьэ 72 очколаах 12 миэстэ таҕыста. Егор Свинобоев иһиннитерди бу биһи легендаларбыт үс төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Никитий Макаров уонна Дыгын оонньуутун алта төгүллээх кыайыылааҕа Николай Дьяконов. Ону таһынан кинилэр сэттэ төгүллээх Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Иван Беллюскай. Дьэ, наҕарааданы туттараары тахсан тураллар. 11 миэстэ таҕыста Никита Новгородов Уус Алдан. Эмиэттэн бу икки эдэр уолтар быйыл төһөтөн дебютант, дебютант буоллардарта. Үчүгэй киисилэ көдөтөөтүлэр. Онутон бу уолтар инникитин өссө даҕаны элбэхтик киисиэхтэрэ яһану. Байбал Друзьянап, Байбал Друзьянап оттон биир күүстээх уохтаах уол буолар. Онно кини стабильнай стабильнай бу многоборец буоларын сөтөгүл дакаастаан бу көрөбү курдук быйыл онус миэстэ буолла. Алексей Протодьяконов тохсус миэстэ, Томпо уола. Онтон эмиэ үчүгэй киисилэри көрдөрдө уол. Былырыҥҥы тон үс хатыҥҥа көрдөрүү уопсай көрдөрүүнү ылан көрөр буоллахпытына оттон Павел Дружанов былырыын эмиэ онус буолбута, быйыл эмиэ онус миэстэҕэ тахсыбыта. Алексей Продягинов былырыын ахсыс миэстэ буолбута буоллаҕына, быйыл тохсус миэстэҕэ таҕыста. Алексей Уваровскай былырыын алтыс миэстэҕэ тахсыбыта буоллаҕына, быйыл сэттис миэстэ буолла. Ахсыс миэстэ буолла. Алексей Уваровскай Николай Матананов оттон көрөрбүт курдук уол сэттэһэ киирдэ. Оҕон аттыга ахсыс, сүүрүүгэ онус, хапсаайга төрдүс, таас көтөҕүтүгэр бастакы, уопсай 42 очколаах бэһис миэстэҕэ таҕыста. Никитин Кольцов алтыс миэстэ буолла. Биинэлэр Чилүүкэйи диэтэххэ төчүө көрдөрүү. Мээнэ барбакка кииристэ. Ото бу киммит Дьулустаан Ноговицын бэһис миэстэ буолла. Эмиэ үчүгэй киисэлэри көрдөртөөтө. Ааспыт сылгаттан Дьулустаан Ноговицын эмиэ бэһис миэстэ буолбут. Быйыл эмиэ бэһис миэстэ буолла. Владимир Федоров дьэ төрдүс миэстэ таҕыста. Былырыын онтон төрүт Петр Старостин төрдүс миэстэ буолбут плана быйыл Владимир Федоров төрдүс миэстэ буолла. Бу киниттэн бүтэһик икки көрүнэргэ хапсаайга уонна таас көтөҕүтүгэр үчүгдүк киирсэн дьэ. Бу кыайыылаах тохторун сүүтэлээн бэркэ киирсэн төрдүс миэстэ таҕыста. Кармен эргиэн генеральный директора, Ил Түмэн депутата, Дыгын оонньууларын спонсора Гаврил Павлович Парахин. Для вручения приза за третье Дэрэ место на сцену Гаврил Парахин приглашается оттон генеральный директор торгового дома «Кармен», народный депутат Государственного собрания Ил Түмэн, спонсор Игорь Дыгына үһүс миэстэ буолбут Гаврил уолу аатталыа. Павлович Парахин. Үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Хаҥалас улууһуттан төрүттээх Егор Филиппов. Егор Филиппов дьэ үһүс миэстэ буолла. Мотоцикл күрүһэ туттарыллар. Егор Филипповка мотоцикл. Бу Парахин Гаврил туттарар. Егор Филиппов оттон кини үс миэстэ буола кэлбэтэх буолтаах хараманныгыттан кини оттон чемпионнуу кэлбитэ. Ол эрэн онтон хапсаҕайга онтон ох саатыгар аргы сыа ытылаан Уважаемые кисиэккэ участники, кини үс миэстэ тахсан хаалла. ну, действительно кайф, скажу Истихайын. кайф. Очень приятно, что меня позвали на это Сорталар. мероприятие. Очень приятно, что я сегодня оказался и вживую увидел все это. Понятно, что сегодня на фоне того, что происходит в нашей стране, в нашей республике, мы видим пустые трибуны, но самое главное, это мероприятие дает возможность развивать спорт нашей республики, национальные виды спорта, давать возможность нашему подрастающему поколению видеть перспективы, какие должны быть красавцы сегодняшние. Ребята это показали, насколько у меня прямо реально ну, мурашки и аж уходили на самый верх, потому что действительно это интрига, это спорт, это заруба, это все красавцы, все очень великие, я считаю, серьезные ребята, и есть чему стремиться молодежи. Я еще дополнительно решил выделить, смотря на это все, приз человеку, который, я считаю, что надежда будущее нашей республики, это в молодежи. Это Никита Новгородов. Я хочу, чтобы он подошел ко мне, я ему вручаю к юбилею нашего предприятия 15 лет Кармен сертификат еще дополнительно ему. И подарок новогодний наш. Всех коллеги с Новым годом. Дай Бог всем здоровья, чтобы такие молодежь наша развивалась дальше. И дай Бог, чтобы все получилось то, что мы спланировали в новом году. С праздником! Дэрэ Никита Новгородовкаттан бу Кортивит спонсора бэйэтин оттон сүрүн бирииһин туттарда. Онда Никита Новгородов он дьиэтигэр бу парад сүрүн туохпутуттан дьэ кэһии биристээх барыга. Бочуоттаах миэстэни ылла Нам улууһуттан төрүттээх Артем Варданян. Дьэ Нам улууһа Артем Варданян иккис миэстэ. Былырын эмэ иккис миэстэ тахсыбыта. Ок, уол дьэ маҥан футболкалаах таххар. Бу улуу строй диэн футболканы кэтэн таххар. Николай Арманов оҕо эрдэҕинээҕи олох табаарыһа тэрилтэтэ. Онтон Артем Варданян бу Николайы кытта эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Иннигинэн бу бэйэтин үлэлиир тэрилтэтин аатыттан эмиэ таххан кэтэһэр. Дьэ, Артем Варданяна биһи кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Олох үчүгүйдүк киирсэн дьэ уолбут иккис миэстэ таҕыста. Былырыыҥҥы стабильнай бүтэрбэтэ. Былырыын иккис, быйыл эмиэ иккис. Артем оттон өссө үчүгүйдүк киирсэн сөптөөх этэ. Кини оттон ыстаныытыгар өссө үчүгүйдүк ыстаммыта эбитэ буоллар өскөтүн. Кини ыстанар кыахтаах этэ. Тутум эргиэригэр өссө үчүгүйдүк эргийбитэ буолла. Кини эмиэ эргийэр кыахтаах этэ. Онтон Артем игинэн олох үчүгүйдүк кииристэ. Алексей Семенович Пинигин. Дьэ, Алексей Семенович Пинигин күрэхтэһиибит сүрүн спонсора. Бу көрөрбүт курдук ыар ыарыыга түбэһэ дьыбыт. Оннуттан бу эмиэ перерыв кэмигэр кэпсэтэ сырыттым үчүгэй буолуом диир, уһуктуом диир. Онтон үчүгэй буоллахпына, үлэлээтэхпинэ табыллар диэн оттон эмиэ бэйэтин күүстээх санаатын биллэрдэ. Онон дьэ Александр Семенович Пинигиҥҥа барҕа махталбын тиэрдэбит уонна дьэ Леонид Филиппов саҥа дьэ чемпион, саҥа чемпион таххан кэллэ. Манна Амма Болугуруттан төрүттээх. Аммалар да бүгүн билигин олох өрөөн-чөрөөн олороллор. Үөрүү-көтүү элбэх буолуохтаах Леонид Филиппов. Дьэрэ. Быйылгы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа Леонид Филиппов. Леонид Филиппов олох эрэллээхтик кыайан испитэ. Бу бүтэһик көрүҥҥэ диэри уонна бүтэһик көрүҥҥэ тааһыгар кыратык ыарахатан элбэх киһини долгута сырытта. Онде биһи Леонид Филипповка 1 миллион ылбытынан, уонна тобудыгын оонньуута кыайыылааҕа буолбутунан, история киирбитинэн Леонид Филипповы эҕэрдэлээн кэһиэхэ. Онде уол оҕото. Блин, оттон аҕыйах кэминэн биһиги Леонид Филипповтан интервью ылыахпыт. Анаатын, чемпион анаатын истиэхпит. Дьэ, уол олох ирэйэ хараҕа тура сылдьар. Көрөн-истэн олох ыстаҥалаан. Көрөр курдук олох заряжена. Билин даҕаны бу таххан киисиннэрэ киһи таххан киисэр дии сылдьар бу. Улаханнык ылайбыта эҥин көстүбэт бу. Күндү Хахам сирин олохтоохторо телевизордан көрөөччүлэргэ уруй айхал! Үрдээх үчүгэй быхадныйдар аастылар биһиэхэ. Бастатан туран Василий Егоровпытын эҕэрдэлиэҕин уолаттар. Бастакы миэстэнэн Сардана Трофимованы. Уонна уолаттар икки күн тухары биһиэхэ спорду сэҥээччилэргэ үрдээх үчүгэй бырааһынньыгы бэлэхтээтилэр. Иннигинэн махтал уолаттар, үчүгэйдээх, үрдээх үчүгэй күрэхтэһии, үрдээх үчүгэй тэрээһин, үөрүү-көтүү. Бүгүҥҥү бүгүҥҥү күҥҥэ ким элбэхтэ дьарыктаммыт, ким бааттаах кыайда, ону биһи отон бары үөрэ-көтө көрдүбүт, махтанабыт. Чөл олоҕу тутуһуоҕун, бары бииргэ, биир сомоҕо буолуоҕун. Бар дьоммутугар бары бииргэ уруй! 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 Хал! Айхал! Айхал! Дьэрэ, биһиги Тубутукусу куораппыт мэрин солбуйааччыта Евгений Николаевич Григорьев акыл тыыннаах дьэ эр киһи Чөббаадык тыл эттэ, уруй айхал диэттэрдэ. Оннуттан Оннук салайааччылардаах дьоммут спорду өйүү салайааччылардаах дьоммут бейсбол өссө сайдан иһэ, Дыгын оонньуута өссө тахсан иһэ яһаныбыт. Бу Евгений Николаевич оттон Григорий Григорьев бэйэтэ боксанан дьарыктаммыт киһи буолар. Күүскэ эрчиллэ сылдьарын көрөөччүбүт биһиги. Дьэ, Леонид Филипповтан сотору кэминэн интервью. Уруй туску, айхал мичил! Быйылгы Дыгын оттон хаамый быһаарылаах киисэлэрэ хапсаага буоллулар дии саныыбын мин биирбэ. Леонид Филиппов бу хапсаҕайга чемпион буола кэлбитин олох күүскэ тоһоҕолоон бигэргэттэ. Онно да кини иһирэ көрсөн бу основной туохтарын кыайталаан Егор Филиппову уонна Артем Варданяны кыайталаан дьэ Онно отрыв тэбэн. Леонид Филиппов дьэ кыайыылаах буолла. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкээҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыр хапсыһыы үүгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Модун киэҥ санааннан самныма Хайа да бэлэх киһилиин харсыһан Саатар дэҥ чиэскин харыстан Омугуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин Биһиги Леонид, ото кыайыыны өссө төгүл улахан эҕэрдэ буолуохтун. Тобу механавар бу кыайыы эйиэхэ олох ыараханнык кэллэ. Онон хара манныгытта бу дыгын оонньуута 2020 сыл саҕаланаары турбутугар туох ханаалар бааллар этэй? Тон махтал бастан туран. Тон бу сыл этер бары билэрбит курдук ыараханнык ааста. Миэхэ эмиэ ыараханнык. Но этэргэ дылы барыта ыарахан буолбатах. Этэргэ дылы куһаан үчүгэйдээх, үчүгэй куһааннаах. Диэх маарым. Оттон дьэ Ханнык түгэҥҥэ бу Дыгын оонньуутун кыайдым диэн санаа туох санаа кэлбитэй? Татын кыайдым диэн тун официально бүтэн гэнэ бидде аны ханаалар кэлбиттэрэ а так кыайыахтаахпын диэн мин бу күрэхтэһиигэ настройкалаах сылдьыбытым. Бэһэ кырытык туох оҕус моменнар буолан буттара, но үчүгдүк настройкаланаммын, саһаланаммын быйыл полностью уложись гынным диэн. Оттон бу мас тардыһыга эн олох күүскэ биллибитин көһүннэ, анаан-минаан мас тардыһынан төһө утумнаахтык эрчиллибиккиний? Антон маспын зал суох буолан улаханнык оттон эрчийбэтим. Эмиэ урукку сыллардааҕы курдук дьарыктана сылдьыбытым. Онтон ыйааһыны мин такып буолан кырдык маһым эмиэ эбиллибит диэххэ наада. Леонид тобу билим ханаавар хака хера барыта бу хаҥа чемпиону, хаҥа дыгын кыайылааҕын билиэн баҕарара буолуо бээн тугунан дьарыктанар киһигини осунан дьиэ кэргэнин бээн тускунан билсиннэрэр буолан наһаа үчүгэй буолуо Мин дьиэ кэргэннээхпин, олордоохпун, сотрудникпын Росгвардияҕа үлэлиибин. Үлэм быыһыгар дьарыктанабын. Оттон үлэбэр эмиэ поддержкалыыллар. Миэхэ дьарыктанарбар условия туруораллар. Онон коллегаларым эмиэ бары спортсменнар. Ол иһин постоянно туохха физическай формабын тута сылдьабын диэххэ. Ото ханнык бөҕөһү кытта хапсыһарын, онон хаамы күстээх бөҕөс бу дыгын оонньутур эйиэхэ утарсыҥ олбут киһи ким дьаһаныгын? Оттон миэхэ оннук именно диэн киһи суох. Иммин миэхэ 12 уол, 11 уол бары күстээхтэр, бары миэхэ утары утары бой берер буолаттар. Салхыы былаанын хайдаҕай, оннуттан ана хайын биһиттэн эйигин көрөбүт да холор. Онтон былаан киэн элбэх. Онтон эһилгини эһил баарыкпыт. А так дьарыкпын иһин бир, конечно, дьарыктана сылдьабын. Тохтуур санаам пока суох. Кыайын кимиэхэ аныгын? Кыайыбын төрөппүттэрбэр аныыбын. Аҕалаах ийэбэр. Уонна коллегаларбар. Миэхэ условия туруоруннар, утары бараннар. Оттон маннык дьарыкпын быспахха, хайаабакка хайаабыттары көмөлөспүттэригэр махталбын тиэрдэбин. Дьэ, махтал, Леонид. Биир дойдулаахтарбар миигин поддержкалыыр дьоҥҥо барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Дьэ, махтал, өссө төгүл кыайыынан эҕэрдэ. Тобу биһиги таблицаны көрөбүт, Леонид Филиппов ханааларын иһиттибит. Оны тобу 31 очколаах Леонид Филиппов чемпиондук аатын сүктэ. Иккис миэстэҕэ 33 очколаах Артем Варданян, үһүс 34 очколаах Егор Филиппов, оннуттан Владимир Федоров 39 очколаах төрдүс миэстэ буолла. Ити курдук оттон бу бэҕэ таблицата көрө олороҕут. Оннута быйылгы Дыгын оонньуута манан түмүктэнэр чааһа тигинэн тиийэн кэллэ. Эһигини кытта бүгүн бииргэ үлэлээтилэр бүтүн НВК Саха көрдөрөр иһиннэр компания каналлара, онтон эһиэхэ анаан бу күрэхтэһии тыынын, эһиэхэ анаан кэпсээтим, үсээтим спортивнай комментатор Дьулус Захаров. Чэгиэн чэбдик сылдьан спорду таптаан, спорду ытыктаан, оннуттан чөл олоҕу тутуһуҥ.